A tymczasem chciałbym jeszcze raz powitać wszystkich spóźnialskich na Trójboju Kaszubskim, naszej dorocznej imprezie. To już 4. edycja. No i na koniec, żeby nie było to tamto, sponsorzy. Proszę Państwa, to jest podstawa. Gorzelnia Commerce. No kurde, tego to nie muszę mówić. Chyba wiecie, kim są chłopcy z Gorzelni Commerce. No są naszymi przyjaciółmi. Gratuluję, zapraszam, dziękuję i my wszyscy dziękujemy. Dzięki nim ta impreza się odbywa. Browar Ambert. Przepraszam, bo trochę z telewizji przyjechałem, to mi się pojechało. Amber, czyli Amber. Browar Amber. Dziękujemy browarowi Amber. Proszę Państwa, no cóż mogę jeszcze więcej powiedzieć. Sklep wojskowy w Gdańsku. Nagrody dla startujących w zawodach. Wypożyczenie hełmów i zakrwawionych noszy. Słonina, plus słonina wojskowa. Krew oryginalna. Brawo! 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 I na koniec generał Kwicior. A, przepraszam, to będzie tajemnica. A teraz zapraszamy kapelę. Ojej, kapelę Bufet. Witamy, zapraszamy, rozpoczynamy. Zapraszamy do zabawy. Dziękujemy. Proszę Państwa, Trójbój Kaszubski, 4. edycja, pierwsza była w 2002, a teraz jest ostatnia w tym roku. To już jest, patrzcie, 4. kurwa. No jak policzyć, to 16 lat minęło, a się wszystko kręci, zajebiście, nie? When I first saw you, baby, in this little town, I never thought that I will like you anytime. So come on, baby, please don't leave me tonight again. When the summer almost gone and the winter is coming on, I never thought that I will like you anytime. So come on, baby, please don't leave me tonight again. Trzech ludzi wybiera się do zespołu. Jeden będzie leżał, dwóch go będzie na nosach niosło. Pamiętasz wspólny interes Zbyszka? Tak, pamiętam. Pokażmy ten sketch. Wspólny interes. Gotowi? Start! Nie bardzo słusznie. Działamy. Ciach. Jest tabaga. A teraz Co się stało, ale chyba będą za chwilę tutaj znowu biegną. Proszę Państwa, tego się nie było pisać. 16 w wieku jednak postawił się wali. Proszę Państwa, to nie da się tego opisać. Oj, przepraszam,
tych hełmach, tych skoczeni. Łyk, elektryk, on nie ma gardła, on potrafi... Stara szwedzka szkoła, widać, że doświadczony Kanadą, USA, widzę tutaj na statku jakichś ludzi skaczą do nas. Proszę Państwa, oszaleli. Okazało się, że nasz kolega miał kontakt. Oni dużo przeszli. Każdy... Excellent! Gotowi? Start! Dobra, browar, szybko, browar! Nie bądź odwagą! Tylko na kapa! O! Ja teraz leżę! Jedziesz! Wiatr do lotu! Już kur... Matka, który Kurwa, ni chuja, nie dasz rady! Niszczycie ten alkohol! Od podstaw cię niszczy! Jest rekord! Za mocne, nie dasz rady! Nie poleciał! Jest chuja tam! Ale hardy! Cichy, dawaj! Cichy, cichy! Zawodnicy proszeni do pamiątkowego zdjęcia! Wszyscy zawodnicy z Kaszubami! Mój przyjaciel Bosman ma dla was coś do powiedzenia. Moi drodzy, wychodzimy z założenia, że lepiej się godzinę wstydzić na scenie, niż pół roku zapierdalać na próbach. Sorry! Kurwa, znacie to! I wszyscy razem! Biała tabaka na wciąganie wygląda jak kozia straka, ale jest dobra. Słuchajcie, ziołowa. Jak najbardziej, słuchajcie. I mamy tam jeszcze śledzie. Tradycyjnie wychowane na ludzkiej krzywdzie i biedzie. Tam widzę, są jeszcze jakieś kielony. Zdaje się, pochodzą one od gruczoła zeszłej żony. Nic tam jeszcze, widzę tam jeszcze wykołaczki unurzane.
robić. Ty ciężko pracujesz, a ty nie stula. Inni nie pracują, robią jak zastanów się co robić. Zastanów się co robić. Kończy się już noc, ja mam w dupie to. Jutro będzie kat, ale jebać to. Przysięgam od jutra. Od jutra. Nie będę pił. Skoro to kurwi ostatni raz. Ostatni. To ci siadło, walę obóz. Kończy się już noc, ja mam w dupie to. Jutra będzie klas, ale jebać to. Kończy się już noc, ja mam w dupie to. Jutro będzie klas, ale jebać to.